Se uno bestemmia, lascia, prova tu a arrivare a fine mese, non avere soldi, se hai una famiglia da mantenere, a non bestemmiare. Prova. Dio bruto maiale, go fato do giorni, Dio can de legna, alora schina stanote go dormìo in tera, no so leto. E cosa vuoi dire a tutti, a quelli che invece, ai tuoi tantissimi ammiratori, ma ai tuoi nemici cosa vuoi dire? Ai miei nemici, ai miei nemici, io non ho nemici perché ho tanti amici. Io ladro di ladri. Ieri go ciamà, sei una bambola. Come che hai dito? Sei diventato ricchia? Dio can, me ghe rispondo io. Perché l'uomo senza l'amore è un uomo finito. Cosa? Chi? Ha detto che vieni a casa mia. A casa mia ti aspetto. Devi essere sempre accompagnato da una donna se vuoi andare avanti nella vita, perché l'amore è la cosa più bella che c'è. Perché io vado ancora all'antica, mi piace ancora la fica. Io ho la cintura Dolce Gabbana. 400 euro l'ho data. Ho lavorato mezo mese. Ah, vaffanculo. Ciao, grazie.